Националон хуызы арӕзт хӕдзар. Ӕрыдоны цӕрӕг Бадриаты Мырзабег йӕ хӕдзар саив кӕнынӕн ссардта цымыдисаг фӕрӕзтӕ. Хъӕдӕй конд ӕрмӕджытӕ йӕ куыстыты спайда кодта дуртӕ, къодӕхтӕ, суанг ма газеттӕй дӕр. Хӕдзар йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг. Ацы хӕдзар дардӕй бакӕсгӕ дӕр дисы фтауы. Йӕ къулдуарыл бӕрӕг дарынц ирон бӕгӕныйы къус, йӕ фӕйнӕфарс сыкъатимӕ. Скодта сӕ хӕдзары хистӕр Бадриаты Мырзабег. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыд хӕдзар саив кӕнын, фӕлӕ зынаргъ ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнын йӕ къух нӕ амыдта ӕмӕ йӕ куыстыты спайда кодта дуртӕ, къодӕхтӕ, суанг ма газеттӕй дӕр. Денджызы былӕй та ракушкӕтӕ сластой ӕмӕ сӕ спайда кодтой хӕдзары ӕддаг бакаст саив кӕнынмӕ. У нас не только ракушки используем. Ӕрмӕст ракушкӕтӕй нӕ пайда кодтон. Фылдӕр доны былӕй цы дуртӕ хастон, уыдонӕй. Къодӕхтӕ ӕмбырд кодтон. Ме мбӕлттимӕ-иу кӕсаг ахсынмӕ, науӕд-иу цуаны куы ацыдыстӕм, уӕд-иу хызыны цымыдисаг ӕмӕ рӕсугъд дуртӕ ӕвӕрдтон. Фӕстӕдӕр-иу сӕрдыгон куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд-иу сӕ хӕдзары ӕддаг цъарыл ныхӕстам. Хъӕдӕрмӕгимӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ йын раргом кодта йӕ фыдыфыд. Уый уыд хъӕддӕсны. Ныр хӕдзары кӕрты бӕрӕг дарынц алыгъуызон цымыдисаг хъӕдын дзауматӕ. Хъеллаугӕнӕн, сусхъӕдӕй стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ, бӕласы къуыдыртӕй конд тӕрхӕджытӕ. Хӕдзары мидӕг дӕр бирӕ хъӕдын дзауматӕ. Мырзабег куыд зӕгъы, афтӕмӕй иунӕг тала дӕр нӕ бахъыгдардта, пайда кодта, фӕндаджы былгӕрӕтты цы къодӕхтӕ ардта, уыдонӕй. Жердей очень много сделала, из пенечков. Бирӕ дзаумӕттӕ скодтон бӕлӕсты къодӕхтӕй. Бирӕтӕ-иу афтӕ ӕнхъӕлдтой, ӕмӕ ӕз бӕлӕстӕ акалын уый тыххӕй. Иу бӕлас дӕр нӕ бафхӕрдтон. Бӕлӕстӕ калд ӕрцыдысты Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры хсӕн фӕндаг куы уӕрӕх кодтой, уӕд. Фӕзылдтӕн ӕмӕ сӕмбырд кодтон, цы мӕ дзы хъуыд, уыдон. Мырзабеджы бинойнаг Майя ӕмӕ сӕ чызг Дианӕ дӕр хъӕдӕрмӕгыл алыгъуызон нывӕфтыдтӕ кӕнынц. Сӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ сын хӕдзары бынат ссарынц. Майя кусгӕ кӕны, фӕлӕ йӕ уӕгъд рӕстӕг та фӕкӕны газеттӕй алыхуызон чыргъӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзауматӕ. Архайы Мырзабеджы фырт дӕр. Йӕ фӕрцы хӕдзары фӕзынд алыгъуызон люстрӕтӕ, йӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды кӕны, йӕхӕдӕг сыл бакусы. Вот с дочкой я выжигала. Зӕронд хӕдзармӕ ӕрбалыгъдыстӕм, мӕнӕ ацы нывӕфтыдтӕ мӕхӕдӕг фӕкодтон, цӕмӕй нӕ уаттӕ аивдӕр уыдаиккой. Адӕймагӕн йӕ авналӕнтӕ цыбыр куы уой, уӕд хъуамӕ къухӕй сӕрӕн уа. Мырзабеджы хӕдзары кой дӕрдтыл айхъуыст, уазӕг цух нӕ вӕййы. Ӕцӕгӕлӕттӕ сӕм ӕрбацӕуынц уынӕг, вӕййынц сӕм сыхӕгтӕ дӕр. Ӕппӕт дӕр зӕрдӕрухсӕй ацӕуынц. Фантазия Мурзабека Александровича это, конечно... Мырзабег ӕппынӕдзух ног дзауматӕ ӕрхъуыды кӕны, бакусы сыл. Иу цалдӕр боны сӕм куы нӕ рбацӕуай, уӕд та цавӕрдӕр алӕмӕты дзаумайыл сӕмбӕлдзынӕ сӕ кӕрты. Ӕхсызгон мын у. Зӕрдӕ фӕрайы ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ. Иууылдӕр ӕй куы фӕзмиккам, уӕд нӕм аивдӕр бынӕттӕ фылдӕр уаид. Ӕрмдӕсныйадӕй уӕлдай ма Мырзабег кӕны ӕхсӕнадон куыст дӕр. Лӕууы Ӕрыдоны районы ветеранты советы сӕргъы. Арӕх феххуыс кӕны скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕн. Йӕ фӕрцы уыцы уагдӕтты фӕзыны аив, рӕсугъд къуымтӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.